Gymeli di because ta cyd ffael tyrw beg clar cora na seachtain seo. Is sean phobal o bortlárig chas muid an dehwyr seo, agus me cora le benwasl o'n tríf sin tíre sinni eilish de pyr. Dyna gwyntir hobin o rúchas o'n rhain. Cyd ffael te eilish? Cwr mili magad. Lawr mynd ymach yn sio bwr gyd orain agus a gyd ceol agus marsinne ach ydosach bod yn tliwairach dal fi ag mwyntir hobin yn cwlad ar ag nyr fi si befosw sa rhain. Cedd fi si bian? Wel, fi maher yn nisgr agus fi padrig agus siamas ag gisrach le sin choma. If you want, vi drag shamas skal nir shagavlian diagnar hosna shegi skras fi wan. Ach die herrsche de mag gach meiden, hen par kuiglager meiden. Agus vi en koger shuren urshin, agus I ganten spi agus gachrat sitig. Ach vi sel kruigika. Agus smu ra han ieder stiach. Ganerad, maar beter gemech een lien, gemech je strak, agus smoerig gaag maar liene jenne nihishin, agus we in de steen hier vader jenne gemedisch reig dan gaan yishin, agus ganeen koloregre wege, agus gudde heen, jenigse heen liente. Mi geen wijn tekenen, die moet naar Kalini weg te tegen is, die moet je heen, agus de getreffelig. Mi dat je weer waardig, hè? En hier heeg, ach recht naar lads geleer. Hij binnen morku le diane gunje Somali, we die regeren die aan doof, graag midjari, agus wie jij dikke veel aan brekastrat noosje hier goed naar eer dan, agus tien rassen, gescharrel machine. Kede weer schipsien dan is, maar neem die len. Jeremy la mama, de woche. Wai graag me waar, graag si kerk kiesje gach laaien sanain, agus is je dikke kat man er weer goed aan, een ocean. Agus graag si en je gaan een ocean er weer in loer de gangen, agus graag me de kouwerharte, graag me dis neer wenig gestetig, graag me dis gehernd aan stroch, gewoon je gaan jenne. Gewoon een bier kookkracht jenne. Wie je gaan voor vassig kroeit, maar graag met jenig shishin in jenig shileen terugdoof, maar wie schrijft voerder mag plannen, le plannen, agus jenig shishin, graag met die shinne oral, jenig shit zonne mag het, agus houden shakuna, je gewoon het zonne oral senie, agus de stokje geleren zon, je chemiotig met de shanne stokje, dan is terug, dat is een stokje jelle dan daunig, agus weer pijlen te zonne, graag met kliegen rond te senie, gewoon gemerkt shakuda mag. Maar graag met de kleine nieuwe chemioot en daunig gewoon door die neveren. Ach, wie gele hoort en je is nog in Somalia gaan? Somalia, gaan we. Je is bekend nog tijdens. Oh, niet rev. Graag met wie genoeg heen, wie job heen jenne gehangen. Graag met die jenne. Als is je kruiger me waar. Wijn shit eigenlijk de mag als een eerste te wijn. Wel, stoiger als jij meer gaat la willig, zijn naam geen naar Wahana. Ja, ach wie niet wannen daar een ocean. Ach, trees koepel blien weer voor de badnisfjaar. Ach, is een zon wie een tierskrig badnisfjaar, maar weer een skadane ko. Ach, is weer mangri tacht o doen morgen niet de hoogend. Ach, is ik geen achhoe. Ach, is wie ingelen nach bad. Ach, dat zag niet ruf. Ach, is wie je badniskru. Ach, is wie je dansjera fjaan. Maar ook stirem nu eerder. Agus ní roise begun a good tubustí farige himpel chean helvik agus na háteach sin bhfuil déaran caiúín daine ar bhargeach ní botha ar fada bhí anna tháinig mainisteach a dír anna danig. Agus bhí anna chuidir cuánach ní raibh gus daine go rádarán agus nuair chuúdar amach ní mé gin bád suas agus trúr leis bhí duine bháin sa bháilta a chu pádar cisteach ceann bháinna chu sa líon. Wie er hard padrig. Agus hoek sé sin an feréiste an tahar. Vi sé heimpach ravlíon diagus 3 fihid. Agus vi sé sin sa varige a fek 3 vi fe vúradare. Den siad go dúcadís sústa mé seán treis dé láach ní hánig. Ach fúr de ferháin in ciad lá, vi sé sin séar. Vi sé sin plankige agus sé frach go dúcach na bád chuige. Ach vi sé sin nuúr a snáf chomá, vi snáf máige. So hanig sé sin slán. Agus var sé sé bliana na dhé sin. Agus vi sé chumar, as cain le sinne gomá.
ach bhí bert bhí mac agus éair agus fear eile nach fuair a gríomh fuair an tair agus fuair an mac ach ní bhórach fear eile na chlásó chuide baina bhíar agus bhí sé na cheoltóir úntach agus bhí sé nniuúla rankas go héad agus ní a bhranci riamh sa tí trééis sé bhá. Bhí mátha chu trína chéad. Seohanna sé se chuganacha. Tréis agus bheith go leorach go seo gimimecht himple na gládaí ar a bharige agus éisce áils na líonta. Ó sé hagadí sé steach fiúháin agus seoáid brethar sa stig sa líonta. Ach rá tuiscin teacuéir nó go danig an chéad cheann seo. Ání raibh tuiscinte go ání raibh agus bhí bhd níos mó ná ceanna mánsan. Ach bhí bhd níos mó éis go mánsan sin éon chúis go chuúdar amach a réichrán. Fiúháin fu maithar hain míon istigin sa líon a cha sé an líon dhearag sé lígan leis meach sun bheith siad go léir mé. Ó bhí sé annach an séarchar fad. Bhí sé. Sa raíonn is ag nám sin sú a ghasú agus mu a caiintear hééis se chugad leis a bharige. Le líne chugad tá cíimreidir. Tá átá. Bhí si befáil buoine le hí seachtain a bheith? Chamis déana le sé buoine an duine feic seachtain agus ceir ann sa té agus ceir ann sa siúcra agus ime. Ceir ann sa sné méid agus súnar bheith sé sin bhícha cafiíhás bhí sé bhí sé go dún an cafií ní sé go deas réchar. Ní héine cafií le? Ní hen cafií leine goneach ní a bhíon rágan. Snólan tú cafiínis? Óga mé cafiínis ach bhí sé níos fear. San beidir go an cafiíháil núr san gan éon siúcra bheith go bhfuil sa go agus bhíon donna sa fadar an son. Ó bhí sé go donna. Agus a bhacha tú teada gon chuganú bhfuil an chiimreidir Eilish. Ní réon chuin is cainlumm na Black and Tans ní mór an ólas go maiallar is cainlumm na lorries dodí helbhíh agus go hang a múchan na cainliú scarod anas na a bheith ceodí san éon solas sa tíg mar dá bhí ceodí sin solas thugad dí suas so bheith go hang ciún ceart. So bhí faites mhór thugann sin chumá? Bhí faites am bhár dhearad sí ganna bheith caint nó scoras an saoilse. Agus ní bhíon sáid goin úr sin a chalámpa agus sólahfuil sa go agus cainle. Ní bhíon sáid séile goin. Ní bhíon sáid sin éon tí nó ní bhíon lectris nó éardán. Agus go héad bheith sa dorachas a nadid sa bhéiris do chear an tíg mar bhí míad garad an móthar bhfuil sa go. Nus éisige beidir gargan námatáine seán bhí 8tar agus de hisisme thuirí déanaar sa techa go héanis. De chláán héanaan is fóstú héins hí chláánad. Cin chu sí sína mar deara ar a tógeal rinne tusa ar de chláán héin agus ar gginál tógeal a fursteb héin blianta siar a bhí sin? Well, nuair a fós mi siad asach ní ra bhéon solas sa tíg agus ní ra bhéon iscis sa tíg. Agus ní a bhéon fiúháin seambal a folcan ó éardán. Ach teis cúpa blian bhí tílí lempa goin, sin solas bhí goin, agus cainle. Agus chaimí sin tuisce churach mar céile bhí sé gobar san Uachtalan an tuisce sús in medracha, chuamsa, agus chaim do amachtaín bhórín agus é heirtisteach sa medracha, agus é chuiristeach, bhfuil sa go an bhuiil bear goin, agus é heirtisteach. Agus chaach mé an gúla heirtisteach mé héin agus beidir go meach ceantas na páisiana ó glum. Bhí sé crú glór. So fiúháin de híal héine agus a tógeal chluine bhí sé crú go mai gan ach ní ra bhéon gant na spí bhí réchan lenithe go hainge. Agus rodile bhí chud bí héine có, bhí a chud aim héine có agus bhí cecas go héad a gomsa agus mí chud í héine gom agus bhí cha brataí héine goin agus bhí go báistegus rudaí mar sin goin glasaí goin. So ní míad cennech mórrán ach an méid bhí le fáin. Ach an fiol sin éon méid. Tein tú a teistil go dtí de chláán is bailíir? Tein tú go America? Tein mé uairháin sem líon, tein mé gach nolig, ní chuúmén an nolig se hámithe mar bhí mé tein, ach tein gach nolig agus sa brála mé, bhí mé. Mar nuair bhín tú cúnaí le tín, ar ní sé go deas agus hanna musca chur bháile maiall an nolig, beála mé bheith ciún agus a bheile móra. Mar ní bhíon mór an ílach láháin in America, agus há siad a gobar an lána dhé sin.
Bhín na bhad ní smó crack Máid it America nach sé má in America. Bhfuil mór an le cúla ráid. Bhí bertaine, bhí berthacaile, há sí san teacht a bhhaile, há sí sanna tógáil an vertigo. Agus an duine há hús hín sé sinna hiic héine thógáil in limine. Tí agus há basements céad an tí gáilin sé, tí mór sé. Agus sanna duine eile Somália. Siún únta sé sin. Well, déine sé sin, hín sé sinna hiic héin chomá. Agus déine sé siún éireacht ar fadán. Mar háil siad aimimid incidents na hualáras go héad. Mar an ghéanas. Well, is nar lortfuid America agus nó ábharach an sinne. Gur an sé níim riart faoin méide Harlan America goile nún an chuatúnún an ó Harlan méid sin tugur sé ha. Ní chuann sé stocha. Bhí go haine bhíam ní go haine bhíán agus sa stólam ná a lechna a daine a go mecht tréise hitim amach mar bhí aglara teistil ar netalán bhfuil is a gut. Agus rinne tú teistil be mar sin rivisinna eilíisina sé déarmid na bhí tú Oscar blian gís na tead mar sin. Ní me mar ní bhain. Bhí me posta níor meach bíon sfihan ó bhíon posta. Agus san bhí carpáisní. Fiúháin í bhaindeach dína reachtas mar ní a bhainge chun rachas a hortóh. Agus san ó sin níor bhíon babysitters nó bhfuil. Agus níor bhíon airgid againn chuní díalda médí seán fiúháin. Bhfuil sa gut bhí airgid gáin. Tí leat sé go hinnta a bheith caintleat fanna tú linn, beit tú díana tuile córa linn, fanna sibse linn freisin leúna dé, mar be mu caint drothir Nicholas Tobin fear a bhuacha teireachtas 3 bliana in chéile agus rointhhaile scéalta le eilís na hichas mu éis hééis sé bhrise. Tá séú tosnathe le séan déagar fad thór na glóire. Buchaintí ó chun Premiership AFL na Australia le níos mó imiróí gailcha ná riamh hana. Ozzy Rules, decadaín ag a cúg tar éis a héanaíag TG Car. Spar Kids is a special programme where kids can follow Derval O'Rourke and Sean O'Halpine and learn about good eating and regular exercise. Of course, they don't have to follow everything. Visit sparkids.ie. Just imagine switching on your TV and enjoying reliable digital quality picture and sound. Well, with Sky you can. Not only that, you could have a huge choice of TV at your fingertips. With over 100 quality channels grouped into 6 great mixes, it's easy to choose, so you only pay for what you really want to watch. Favourites like RTE1, TV3, TG Cahir, BBC One and Channel 4 are all included. Plus add Sky Sports and movies for our ultimate viewing package. You'll also get a free Skybox with parental control, so you can limit what the kids watch. And remember, our customer service team is on hand 7 days a week if you need any help. Switch to Sky TV now, and to welcome you, your first 2 months are half price from just €10. Contact our Cork-based call centre now on 0818 716 060. That's entertainment as it should be. From Sky. TC here to remind you there's passenger and licensing information displayed in your taxi. So look out for regulation roof signs, tamper-proof discs, maximum fare charge, driver ID on display, a meter and printed receipts, and handy passenger information cards, ensuring a pleasant and efficient journey. And there's similar easy-to-follow information on hackneys and limousines, all to help you along your way. A message from the taxi regulator. See you next trip. There are over 600 people in Ireland awaiting life-saving transplant operations, so carry an organ donor card. It could be the difference between life and death. Céad fáilte reis ag córa agus eilís de poir ón seanafabal bortláidige inéndí le mun seo. Enna bhór arnú drothir Nicholas Tobin in deagrásteir a bhásta nímlí an nóchan nó mar sin mar óránaí. Cén sort fear bhíon Nicholas eilís? Bhí seanna hiún níor a mór an cainte gin na clás agus bhí seanna yes.
agus anna hiúnigs ní arach sé ar leinge, bhfuil is a good. Ach bhí sé go húnt chun aráníochta, ach tá níorthá leis éana rú réchra chuir ar an tárán, ní dhéanach sé an tárán a bhile. De léir mar sé hén so a Ní dhéanach sé arúar a réchar, da aine. Snéan sais duine bheán, ach bhí sé nesfeách mar meach éirdige, mar a bheith airgid nó éirdige fiúháin, ní róch sé ar a dríomhart. Ach duine ciún agus bannach sé anna hangib a sa bheith imecht agus a góráníocht, agus dhearach sé árán da aine snéan sais duine bheán. Bhfuil sé na na heit sé neireachtas san agus bhuach sé an teireachtas trí bliana nach chaine chéile na seacadaí. Bhúil sé néidir seaca héon seaca dógus seaca trí. Is an hagad sé bhhailin sin ó neireachtas. Mí sé ginn seach ceocht sprí go spórta bhí chacob. Ní bhíoh mór an cainte réchraige an scanéar mís bhfuil chun sa henge nó raibh búgus nó éad mar sin an siarach sé bhí ach ní bh récha mai jaar. Beidir gan nach rodéigen scuti sa fápéir go meach duine go de léib. Sin ach ní ar sér ní bh chéin chuháil récha. Ní raibh sin te cráháin á Á ní a bhéir dan. Ní ra? Ní raibh. Ní a bhéin dhearach sé henge sé leat is dhearach me sé an raibh tange bh go as tó sé bhí agus a bhéh bhúgad agus chaá sin a ráis ní dhearach sé riúile bhfuil bhúg mé a reachtas agus bhí sé sásta bhúchanach ní a bhéon chuháile agus ní duine ag a bhéon taisinú bháá nuir de bant leis sin sa is duine bheán. Cen a hóran in is móví chaigin cen cena beidir a chasa te go speisialta an neireachtas na a bhí na a bhuach. Bhfuil bhí anna chuide aránna cé a chasach sé slíomh na man. Bhí sais bágéile slíomh na man bhí anna bhágleist ach bhí anna chuide aránna mar na hánta sin le. Dhear sé go héasáán. Bhí cúpla céad aránna. Cúpla céad? Bhí hain baáiad aránna. Agus meistú cefa go beis líomh na man sin an ceanna bhí chuidhhar a lista go meistú. Beidir gur árán bhfuil sa go hábant seachtaigh nó go hocht nó ré mar sin. Beidir gur bhéh sin gur raibh sa starbant leis. Beidir gur bhéh sin. Má le téine ceann sin? Is mála? Má? Casan tú óran ar na bala? Casan mé Casan na chascail go nega óran na sé go hén ceanna fún ar aráníocht dhéana. Ach ní raidir sé rádán chuide có. Raich pádraig bhí pádraig go húntaach agus seamas go húntaach. Bhí pádraig anna bha. Gus chu tú héine rádáin? Á chume tíú déanam mé íirechts a mé teach roiist an iscúna bheith an éanair sin éon slí háise. Ní ácha tú idir tráála an nachmuid. Cas tú go plavéirsáin? Cas mé rábhíirsta de... Béis sé snínta. Idir slíomh na man. A gcuimbre beidir agus an úmas ar de idirthaide Niclas. Dé leithailís, crochsúsa. Ní a rím bhéirsa Ólán ó chéir seach is ias an fiar insna caiilte cars Ní len saime gan spéirvan is sport nai bléisiúr ach i gos a békes a rebabas Ára gan a fuesav ní bhaign sévir En lihenering na wenach an rast Ach an trúb san verlach Is idir tachlen I chéle hef na gréne slíamh na man. Sé sin go déasbal níl cháil tú I riamha. Cé a dánig na hóráin ag na tóbíní sé híomh do bhhathir nó híomh tathair? Bhí maithir agus mó bhar an vertico an dáhéh. Bhí maithir agus bhí seanna anclugum im leach lí der háir maithir. Seanna na clás tóbín agus thugach sé sin Cáir fiúháin anna cháir na clás na rabíir sadat in na reachtas. Ceannar a chutas ag an neireachtas?
Chume nedig chan me saraing nedig car agus chume di blak li nedig cog voor me nedig nucha cog voor me aglich notion. Ach ni voor me boer marschen heen, ni voor me boer maar kan me dinne nach voor boer shin agus bediger mem liana. Le kun ze. Sag ni gerin chnes, het kom let gaan bratoch na dobini de krocht na. Is kom mag we agus en krakke we on, agus hange ble dine golane gomor so gut. Maar eine gomor antno afar gaan. Ik zijn gedine hagen dracht so gut. Dus in is een began fui taheden en tamara shatin agus tashag magni ra liabon wash. Ni Chimlische in de hora, en dus 4 euro aan de gasten. Wie zijn jullie? Agus 8 euro aan 4 baas en niet hij per lehoer voor 4 baas. En hier is 3 wietingen van een 4 baas. Wie zijn rabli en die agus 3 vier. Ach de last mijn pieper dan niet zien. Ik zie me hier de chambre agus nur han me susintine hog me piepen son we gerucht as khur me mach mach gar den labe agus nur wie me gentine le da hier hanche ran khamas khan khshiri مش نخون تخشين agus was het hebben denomination denomination ken toran mest du khas khan she tamen arrears agus mi khoranige leklustel way khulkhun hona ni vi chagolini mi khna hag chashtaq hesh Allah ibrin na tad ni vi khanach she vi mi shige me karti agus khanach she kuplan randun a heim rotine will se gut agus vi shige ma vi she anava ach ni khanach she shine mo reichere heen ach die wie shan na klas gehont agus nur wieder so no agus nur wie mich an og ni kein lume ach her schein machs modlo agus vier padig wir sche garande padig ein armier padig karan gemach ein daruda jo sche slepon klas shine nicht drohur getahre be shan mucho be shan niklas khoni imlakli tra ni de shgoni an dirdra chem susti shine gesagt shine no skumsta ken slunni tar shudren dirdra tobin dirdra hashi khonin balen manach ag vi nere vach beste koan agus for dra harbas nur vi shach neblien stad ma forshent ha or chapto go rashaistig go dier taher en people agus go khashan toran agus an chingur gur hin shashir agus goun shara hul or boss it bin boss des she agus rodele nire vuig daldin ospirela agus washer smalix vi she sost mayershin hogum racha smalida agus yershin ni daldin ospile khoye ma vi metang ma ha khon boss qat bialam boss qat smale lema khlan heen tur cheshin agus yin mishe elagen te macht für one khame wie she krugen is nur fusche boss wie she karkhlager madnes khame doch shi stressen so parke khon shande wenn rat yana elagen te macht lum agus wie gegudier de kene kosun wie kriegbahn kho khach shin doch shi sen laba agus für die Berlin bahn vinug agus kridish picture banha leardirner os kauren laba agus wie sei snoseke ni likich shidach en tishke khaba mach yan hay nilish go mechan sochlide meher kha khurfein laba wie she yara shin let ta niklosenish nimli an the back nimli an techni an wie she khon nimli wie she an media go la an wie she khon agus bin Wignes agún ar stohi na yemar se garo ha Dominican Free the fail se glán stohi se agus vi se gúni techt sa mecht agus vi se ro kon basát ach se vi hangi ko se wa tínera vi se hempa vín or masin se agus was just a mile no san ospedel agus fu se se spas op se der mar fu se pacemaker agus ni ebroch se da vín krigo donna get se der se agus khashan derakan khur shahras fin falling glorige will skot kemetinish go khwana gita ta fanta in enge ach dine one shibel shana hasna ashin kun ashini sest namische ashin 63 smale mach in tu shana hasna
Tá sé bélan sin? Seis bhéan na san. Agus tá sé sin 63. 63. A sin ní sésta náise. Díine mar níos fiáin an na búchlaí. Bhí go haine go sunna mí férád a 66. Ní raibh seamas a chuige hocht nó dhéime sé 60 dáhí. Sin an sílar, no? Sin agus 60 dó pádric agus 60 sé na chlás. Well, go maire tú hain, agus sibbe na bhíonta eile, agus tá me harbheith buíchuid faoi heachtasteach agus láirlinn ar an gláise a éilís. Fáiltearú bhíon récha. Sin tréinar a bhhainthá banta se sé chufad ó bhhaile. Tá sé tamil ó bhhaile. Be mu a ghil písin ó bhhaile ríiste chuoin teachtainse, thu gunne caiintle duna cínteile buchas le éilís agus libse agus idir a dálín bigí héna caiinte agus a córa agus arad a beheile go do go dtí sláinseab ar fad. Agus beimid a caint agus a córa trúna nachtain seo ag leabharí se seach díreach na dhé sin cumartas cairde ag a hocht bígí linn. Fannig Elaine Martin agus Lucy take a garid their homes under the hammer. I seachtach an géantas na cásanna higsib go soléir gur ar gailgan ó Klingon bhí geistigam. Nonta, so má hagan fear ó plané deile le Klingon begistigh an gailgóir é Tá man chan ar mór a ríist agus ag fiechan do muléan aus tachathe ar stádas na gailana. Nó béla de hí ag le húr treise seacht ar TG Cahar.